Long live! Long live! Long live! Tipra Motha! Long live! Central YTF ni adong, baki member, borok nang Dipesh Debbarma, tei phaimani phaikaro chini alok tei borom gwnangjwk Brikhabati Reang, tei phaimanjak phaijak chini district ni tangphang TWF ni borom gwnang. Tini chwng tini regional committee khamani charta VC no nawi, Deorijap, East Karamchara, West Karamchara, tei kisa bo Naitongchara VC. O charta VC no nawi Bubagrani naharmung no chwng phologwi talangna bagwi chwng o regional committee khajakha. Chini oro phai manjak phaikha chini Honorable Chairman Sir Jagadish Debbarma, tei chini local bodies, chini district, central, tei regional, tei chini block committee ni chini executive members jotono tini oro program o samil wng phaikha. Chwng chini workers, chini warriors rokni uporo chwng kunu doubt kwrwi. Chwng saimano, chwng Bubagrano loge rwnani bagwi chwng chobao ongkhorma ba. It's more than political party ni sai obo chwng as a movement hinwi chwng phaimani ba chwng kha khaio borok duty honestly tei kha baino khainai hinwi.